Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra. Wa kana rabbuka qadira. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad, alladzi arsalahu mubasysyiran wa nadhira, wa ala alihi wa sahbihi alladzina syubbihu nujuman wa qamaran munira, amma ba'du. Para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ngajhi, para ustadz ustadzah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormadhi. Wa nakhussu bidzikri wat ta'zim ajunan sè molja Kiai Musyaffa' sareng sadhâjâ para kiai sè laèn. Dhâddhi kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asmaèpon, namong tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhassul khusus sohibul bait, tuan rumah tarètan Mufid sareng Nyonya Novi sakaluwarga, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' loppa jhughân Jam'iyatul Hadrah Al-Aqsa sè rabuèpon dhâri Topotè Dhâjâ, pimpinan Bapak Kades Harno, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormadhi. Video syuting beserta kru sound system jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, para rabu, para jemaah sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayaèpon. Arè mangkèn kita dapat duduk bersama memenuhi undangan tarètan Mufidul Wara sakaluwarga dalam tarèka acara tasyakkuran walimatul aqiqah ananda Lintang Ratu Anggraini sè ampon èlahèrraghi ka alam dhunnya dâlem kabâdâ'ân salamet. Moga-moga sholawat beserta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras keharibaan junjungan kita, Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, arè mangkèn yang berbahagia, tarètan Mufidul Wara sareng Nyonya Novi èparèngè sèttong amanah bân Allah, èparèngè sèttong na' poto bân Allah. Sè ka'dimma, setelah kita melakukan pernikahan para rabu, maka manossa ka'dinto akan melewati di mana 4 bulan panèka akan kita lewati. Ponapa 4 bulan ka'dinto para rabu? Sè partama syahrul asal, nomer dua syahrun nasal, Nomer tello', syahrul nasal. Nomer empa', syahrul kafal. Apa itu syahrul asal? Bulan madu. Orèng ketika akabin ka'dinto kaulâ bi' ajunan alèbâdhi akan melewati masa-masa di mana abâ' ka'dinto bulan madu. Biyasana bulan madu nèka pangantan sè kaduwâ ka'dinto palsu sadhâjâ, ta' ngocol aslina. Karakter sè ngoso'an ta' tampa'. Poko'na ampon mesra, sayang. Ngakana, Mas, dulang, dulang. Nèka bulan madu. Sè binè' tatandhung sokona, ètegghu', èkosot. Duh, sè ngabrèt sokona, Lè'. Bo, biyasa. Bulan madu, ro'om kembhâng. Kadhâng para rabu sè binè' akento' ngoca', "Ma' nyaman bâ'na kento'na, Lè'. Enga' bâlinju, paè' nyaman." Anèka, mon bulan madu wajar, siapapun karakter aslinya, sè ngoso'an, sè ta' ètemmo karowanna, disimpan rapat-rapat. Bulan madu. Setelah bulan madu kita lakukan bersama, sabulân, 2 bulân palèng abit, langkong-langkong sampè' 7 bulân, sampè' sataon akan luntur bulan madu, pindah pada bulan yang kedua, syahrul kasal, bulân lesso. Oh, lesso, kon. Biyasana lèng-dhulèng, "Lè', ngakana, Lè'." "Yah, ngakan tèngghâl dhibi' è dâpor." Sè lakè' ngakan è dâporra, sè binè' ngakan è ampèrra, sudah tidak harmonis lagi hubungan. Oh, mon parwa'an bulan madu tatandhung èkosot. Bilâ bulân lesso tatandhung, ngoca' sè lakè' ngabâs matana ra. Ajhâlân ta' ngabâs. Lesso, won. Para rabu, setelah kita lewati bulân lesso, jenuh bâdâ-bâdâ, sataon, 2 taon, bulân lesso dilakukan bersama, bulân lesso sampè' 3 taon, kemudian diberikan hadiah bân Allah, sè aropa momongan, sè aropa ana'. Ini adalah bulan yang dinamakan syahrun nasal, bulan keturunan. Ini adalah bulan pengikat. Bânnya' orèng lakè binè bisa ranjang bârâ' tèmor, tidak melakukan perceraian. Anapa? Karena emba ka na' potona. Ini bulan pengikat. Ini bulan pengikat. Ta' dhuli abâ' aceraiya bân binè. Anapa? Karena ana' imbas dari perceraian korbannya adalah na' poto. Bâdâ sèttong orèng, apèsa 8 bulan. Bâdâ ngoca', "Bârâmma bâ'na ma' ta' èberse'è binèna? Ayo, mon aceraiya bâ'na acerai. Sè binè' jhâ' alakèya ma' alakè polè, bâ'na mon abinèya ma' abinè polè." Ngoca', "Iyâ, engko' mon abinè rowa orèng. Ketika ditinggalkan bân sèngko' orèng, tapè buah hati sèngko' rowa ana' sè parlo engko' perjuangkan. Engko' ta' dhuli mengajukan cerai ke pengadilan, karena satu-satunya engko' emba dâ' ka na' poto." Sanajjân di sisi lain, engko' emba ka lèn-jhâlânna na' poto, ca'èpon para rabu. Adhu, panèka. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, ka'dinto ana' akan menjadi pengikat ka abâ'. Di bulan ka'dinto kaulâ bi' ajunan bhâkal ka'dinto ta' dhuli melakukan perceraian. Anapa? Karena anak yang menjadi pengikat para rabu. Kemudian, bulan yang keempat akan melewati bulan di mana syahrul kafal, bulan tanggungan. Lah, ketika Mufid ka'dinto èparèngè ana', wajib nanggung nafkah zahir dan batinnya. Dhâ'âri pateppa', rabât pateppa' sampè' rajâ, utamanya batinna panèka rabât, aghâmana pateppa', terutama rèng towa panèka tugas èberri' kawâjibhân bân Allah. Sè partama, memberikan nama ka ana' kalabân nyama sè bhâghus. Sè nomer duwâ', para rabu, memberikan ilmu pengetahuan, pakennal ana' ka Allahna, pakennal ana' ka Nabina, pakennal ana' ka Al-Qur'an, pakennal ana' ka hokom syariat-syariat aghâma Islam. Saèngghâna ka'dinto hak-hak rèng towa ka na' poto. Akhirnya ana' bilâ ampon èpakennal ka aghâmana akan tumbuh berkembang jadi na' poto sè soleh, na' poto sè soleha. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhân kaulâ matora samangkèn, untuk mencetak anak yang soleh dan soleha, na' poto sè bhâghus, na' poto sè mapan, pada saat mangkèn para rabu kaulâ matora, anak setelah besar nanti letakkan di pondok-pondok pesantren. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ ta' menjamin anak-anak kita akan menjadi na' poto sè mapan manakala berkeluyuran di luar pesantren. Anapa? Mangkèn zaman sudah tidak karu-karuan, zaman modern. Apa itu modern? Mudirrun, zaman yang sangat berbahaya. Nèka, kalabân bâdâna paman HP nèka. Nèka mangkèn para rabu ampon sukses orèng Yahudi maso'aghi panèka. Torè, kaulâ terro onènga tèsaktèyanna rèng seppo pada saat mangkèn yang bisa menghentikan anak ambu amaèn HP, malarat. Omor 2 taon, lid-dulidan. Omor 3 taon, nyaman adulit. Apènterran bân eppa'na bân embu'na. Bânnè kaulâ ta' marèngngaghina ka ajunan, aparèng HP ka potona, monggo, èyatorè palèngè HP. Silahkan parèngè HP, tapè harus dipantau, dikontrol. Anapa? Karna HP nèka ghellem, para rabu. Andi'na kaulâ nèka, èpanènggu Al-Qur'an, kalowar 30 juz Al-Qur'an. Èpanèngguwâ sabâdâna kètab, kalowar bâdâna kètab è HP-na kaulâ. Èpanèngguwâ dâno, Ka', bâdâ, Ka'. Bâdâ dânona nèka. Kadhâng bâ'-abâ'ân ta' nèngghu dâno, èkèrèmè dâno bân kanca. Buh, korang ajhâr, dânona akang-bengkang rèya jhâ' sakola. Bâtè-ngatè, mon ana' pada saat mangkèn sudah diletakkan di pondok pesantren, aman para rabu. Anapa? Karna è pondhuk ta' ollè memegang HP. Molja potona. "Man asyaral asyrafa sara musyarrafa, wa muasyirul indali ghairu musyarrafi." Sapa orèng sè apolong bân orèng-orèng sè molja, sapa orèng andi' ana' èsabâ' è pondhuk pesantren, èpapolong bân ulama, èpapolong bân kèyaè, sara musyarrafa, hidupnya akan dimuliakan bân Allah. Mon andi' ana' bâdâ è pondhuk, pessa-pessa ana' palèng mabâna ana' èolok bhindhârâ, palèng tèngghi èolok ustad. Sila manggil nyaratat. Buh, nyaman tat caratadhân, jhâlân tat. Tè-ngatè tat, jhâlânna macet tat. Pokok nyaman tat caratadhân, mon andi' ana' bâdâ è pondhuk para rabu. "Wa muasyirul indali ghairu musyarrafi." Sapa orèng apolong bân orèng-orèng sè morahan, hidupnya tidak akan pernah dimuliakan bân Allah. "Ama taral jildal haqira mubajjala bil latsmi lamma sara jildal mushafi." Napa tidak melihat sampèyan? Napa ta' ngolatè sampèyan ka kolè' sè hina, kolè'na sapè, kolè'na embi' sè mellas mubajjala panèka èmoljâ'aghi bân Allah, èagungngaghi bân Allah, bil latsmi kalabân èkeccup bân èsèyom. Lamma sara jildal mushafi, samangsana kolè' ghellâ' teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Kolè'na embi' sè mellas, kolè'na sapè sè hina, teppa' mèlè kanca, kanca Al-Qur'an sabbhân bâkto èsèyom. Bilâ marè ngajhi, sadaqallahul azim. Èkeccup kolè', èsèyom kolè', ma' molja kolè', karna teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Saporana kolè' lopot mèlè kanca, akanca ghendhâng. Molaè ghellâ' èper-tamper bân para penerbang. Mandhâna pelles sè nyama kolè'. Ca'na kolè' ambu, Ka', jhâ' lako tapok, engko' ètapok pagghun bân Al-Aqsa nèka. Pelles kolè' nèka. Anapa? Lopot mèlè kanca. Kolè' akanca sandal dhâddhi sandal kolè'. Kolè' akanca sepatu dhâddhi sepatu kolè'. Selamanya akan diinjak-injak hidupnya para rabu. Napa ca'èpon kancana? Kaulâ bi' ajunan andi' ana', tidak ubahnya seperti halnya andi' kapas. Orèng mon sè bânnya' kapassa, napa ca'èpon sè nyettora? Kapas mon èsettor ka pabrik songko' dhâddhi songko'. Kennengnganna molja bâdâ è attas. Èsettor ka pabrik surban dhâddhi surban. Dâ' remma tugassa surban theng-ghântheng, ka pangajiyân surban, ka masjiddhâ surban. Kaulâ ta' ngèdhing rèng kebbhunan, mowa ngacaletthong sambi asurban. Asurbana lu, mowa ngacaletthong. Ta' kèra, theng-ghântheng tugassa surban. Anak kita mau dicetak seperti surban, di mana? Di pondok-pondok pesantren. Saporana para rabu, orèng sè bânnya' kapassa lopot nyettor, kapas èsettor ka pabrik Softex dhâddhi Softex. Kennengnganna kit-nyelkit para rabu. Cobalah lihat anak-anak yang tidak pernah mengenyam pendidikan pondok sama sekali. Soro maju kaadâ', "Cong, toju' kaadâ'." Nyorot sakellar-kellar enga' rusrut, nalpè'è paddhu, Mas. Anapa? Mental tidak bisa dipertaruhkan. Mental la padâ bân karopok kèlmet ècapo' angèn para rabu. Tapè mon santrè, mental bâjâ, mental bessè para rabu. Mangkana, bilânna-bilânna ghuru kaulâ bân sèttong orèng èpasraè ana'na abinèya èsabâ' è compo'. Ta' langkong, Kèyaè, ajhâri ijab kobul pernikahan ka'dinto, Kèyaè. Ka'dinto ta' pernah mondhuk sama sakalè ana' abdhina. Bân ka'dinto jhârâng neddhâ'â bâttona langghâr, Kèyaè. Ongghi, sabâ' è compo'. Ètolèssaghi ijab kobul pernikahan bân kaulâ. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik. Ya, Cong. Afallaghi. ètegghu'. Ya, apalagi terros 2 bulân buru afal, Pa'. Adhu, ma' tambi kellèng kok, Cong. Èngghi, Kèyaè, abdhi nasara ka'dinto, èngghi. Di hari pernikahannya, kaulâ bân rèng seppona èyatorè kaangghuy ngèrèng. Ngèrèng, Kèyaè, ta' langkong ajunan sè asambudhâna, ajunan sè abu-dhâbuwâna, masra'aghina ka'dinto. Èngghi. Ajjhâsan kaulâ masoghâ'-soghâ' para rabu. Namong karna sè èrèng matodhusan, ajjhâssa kaulâ loko sakalèyan para rabu. Dhu, ampon makacowan, èghibâ bân kaulâ ètonton, èpatoju' è adâ'na Kè Palonyo bân kaulâ. Ah, Kè Pangolo. Teppa' Kè Palonyo nèka lapar mangkèn, Bu. Sabâ' patoju', pellona ngalocor, nga'-enga' bâlikèr, nyapcap. Kaulâ mator, "Cong, ma' apellowan, Cong?" "Saporana, Kè, abdhina ngètèk." "Bâ, jhâ' pangètèk, Cong, pangènthok," ca'na sè kaulâ. "Ngènthok-ngènthok kadhi napa?" "Iyâ, mon ngètèk kan ngetter. Mon ngènthok enjâ', Cong, ta' ngetter." "Dhu, ta' bisa abdhina ngètèk, Kè." Nèka, Pa', mon bânnè santrè. Apa yang terjadi setelah èakad bân Kè Pangolo? "Ya akhi, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mahsunah titik-titik binti titik-titik alladzi wakkalani abuha fi tazwijiha laka bimahri adawatis shalah." Èkottho' bân Kè Pangolo halan. Ta' rèngan pas ajâwâb, "Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhon lillahi ta'ala." Ca'na Kè Pangolo, "Bâ, bâ, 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 bâ. Ma' la mandiyâ satèya bâ'na, Cong. Satèya qabiltu ghâllu, Cong. Dhâggi' malem nawaitul ghusla." Dhu, kaulâ apellowan sakalèyan para rabu. Orèng rèya ta' asinat lekka' la entara mandi, ca'na sè kaulâ. Dhâddhi mangka dhâri panèka para rabu, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngèrèng ana'-ana' kita mon terro dhâddhi ana' poto sè mapan, letakkan di pondhuk-pondhuk pesantren, sabâ' è pondhuk para rabu, maka kaulâ bi' ajunan ka'dinto akan bisa memetik buahnya. Sembari kita minta ka Allah, du'aaghi ana'-ana' kita, pènta ka Allah kasolehan ana'. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, sakal-nakalana rèng towa duwâ', samos-tomosana rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' atèngghâl du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nalèkana rèng seppo duwâ', dhâbuna ghuru dhân kaulâ, pon maca du'a nèka minimal ba'da sholatil maktubah, marèna sholat lèma bâkto sakalèyan para rabu, bhâkal èrajhekkè'è na' poto-na' poto sè soleh-soleha sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pènta ka Allah, jhâ' malolo pèra' mènta dhunnya. Dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân, mella' meddhem dhunnya sè èpènta, jâgâ robu dhunnya sè èpènta, bingsang bârâ', bingsang tèmor sè èpènta, salalu dhunnya. Tak pernah terkilas dalam hati kita meminta kesolehan anak, padahal nèka yang lebih bermanfaat kepada kita. Jhâ' pernah kaulâ bi' ajunan nyangkolè dhunnya ka na' poto, ngèrèng nyangkolè èlmo, pènta kasolehan ana'. Nalèkana kaulâ bi' ajunan matè, dhunnyana kaulâ bi' ajunan tidak akan bermanfaat. Sadhâjâna bilâ matè para rabu tidak bermanfaat. Malah kadhâng bâ'-abâ'ân mon nyangkolè dhunnya para rabu, dhunnya akan menjadi pertikaian, pertengkaran è antarana na' poto panèka. Bâdâ satarètanan ghântè penthong, bâdâ satarètanan ghântè patè'è. Anapa? Karna ka'dinto rèng seppo nyangkolè dhunnya dâ' ka na' potona. Maka kaulâ bi' ajunan mon nyangkolè èlmo ka na' poto, pènta ka Allah kasolehan ana'. Nalèkana abâ' matè, maka rèng seppo panèka ollè kabaikan dâri na' poto, èdu'aaghi, èsadhâkaè bân na' potona para rabu. Matèya bilâ bhâi kaulâ bi' ajunan tennang manakala andi' na' poto sè bisa diandalkan para rabu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mon tongghâlla kaulâ bi' ajunan, dhâ-padâna kaulâ bi' ajunan para rabu, apa yang kita andalkan para rabu? Napa sè èandallagina kaulâ bi' ajunan? Ngandallagina solat, tu jhâu para rabu. Nakal bâ'-abâ'ân, solat èandallagina, jhâ' sobbhuna kol 7 para rabu. Bâdâ sè ta' ngangghuy sakalè sobbhu nèka. Bâjâ èkalangghi, Pa', wajah-wajah sè ta' sobbhu nèka. Nèng è dâi atolès offside nèka para rabu. Bânnya' sè offside nèka. Ngandallagina solat, nakal bâ'-abâ'ân. Ngandallagina powasa, ta' bhâta kalapar. Jhâ' apowasa bân-abân lagghu sè bulân Ramadan buru, pon ta' nèng sapa tatangghâna. Dâmma, Ka', jhâ' colo' malolo ra engko' apowasa. Lapar satèya caca malolo bâ'na. Ta' bhâta kalapar, Pa'. Manossa nèka èberri' powasa bân Allah. Coma 30 arè di sèyang bolong bulân Ramadan. Bhunten mon malem, ngèrèng abhuka. Nabi Adam lambâ' bayangkan, berapa powasana? 30 arè, 30 malem. Ommat Muhammad èberri' 30 arè, pon ngantang status sè ta' jelas, saparo dhâddhi jin, saparo dhâddhi manossa. Maso' ka bârung makan, sokona sè tangalè pèra'. Dâ' attas ta' ètangalè. Kan saparona jin berarti para rabu. Dâ' bâbâna manossa. Nakal, èberri' powasa. Sabulân bhenteng para rabu bâdâ ngala' dâ'-adâ'na bân di-budina pèra'. Pamokka' bân panotop. Bilâ ètanya'aghi bân tatangghâna bârâmma, Ka', ma' pèra' duwâ arè powasana? Ta' rèngan ajâwâb, kan jârèya ghun pèra' lama'na Petra. Sè penting bâdâ, ca'èpon para rabu. Bâh, saporana jhâ' ngoca'-ngoca' lama'na Petra nèka kawâjibhân. Paghi' orèng-orèng sè ngoca' lama'na Petra, bilâ dâpa' ka alam akhèrat bân Allah èbundu' kalabân lama', ècabbhur ka naraka. Rèng-cerrèngan, "Ya Allah, abdhina ma' èobbhâr, ya Allah." Allah adhâbu, "Enjâ', engko' ta' ngobbhârâ bâ'na, satèya engko' ngobbhârâ lama'na Petra." È dâlem bâdâ orèngnga para rabu. Bilâ karè ngaresseng karè kastana tan-tarètan, nakal bâ'-abâ'ân, powasa ta' bisa èandhâllaghi. Ngandhâllaghina sodâko, cerrè'na karètkèt 27 karat para rabu. Jhâ' mon bâdâ ambâ'na amal masjid, èceddhuk èsagghâ, sèrèt. Adhu, ma' 1000 rajâ ghâllu, èpaburung. Sabâ' polè nyarè, nemmo 500-an konèngan, èngkèker pas. Empèl palaghi kanèthèk, agiling nyellet ka dhi bâbâna rebbhâ. Èsarè bân sè ngambâ' amal èsowèr, ta' ètemmo-temmo. Sè nyèyarraghi tongkap ngoca' kalangkong, "Pajhâ, lantaran ajunan maso'a ka sowarghâ bân salebbhâr-salebbhâr." Sè 500 rupiah ghi' ta' ètemmo para rabu, du'ana pon maso' ka sowarghâ. Bâ'-abâ'ân nakal, ibâdâ ta' patè èpèkkèrè, powasa ta' bettha kalapar para rabu, sodâko bân abâ' cerrè'na kalè 27 ka 29 para rabu. Apa yang akan kita andalkan setelah kita masuk di liang lahat, setelah kita masuk è kobhurân di Baitul Zulmah, bengko sè petteng, bengko bi'-dhibi'ân Baitul Wahdah, nalèkana bâdâ è kobhurân, la yara aban wala umman, wala ikhwanan wala ashaban, ta' kèra bisa nangalè ka eppa' bân embu', ta' kèra bisa nangalè ka tarètan bân ca-kanca. Nalèkana bâdâ è kobhurân ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, persis akadhi orèng sè karem neng è tasè'. Sè jelas, orèng sè karem neng è tasè' bhuto dâ' ka partolongan. Lantas siapa yang akan tampil, yang akan datang memberikan pertolongan dâ' ka bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ? Kaulâ bi' ajunan ngandhâllaghina tatangghâ, Pa', malarat. Tatangghâ yang akan mendoakan kaulâ bi' ajunan pèttong malem pèra' sè atahlila. Itu pun kadhâng tatangghâ ta' bhendher, mangkadhâ atahlil jhujhu kemmè, ngangrè ka bhungana jhâtèya kemmè manjheng, pon ta' andi' wudu para rabu. Pasèra sè mateppa'a kaulâ bi' ajunan? Pasèra yang akan mendoakan kaulâ bi' ajunan? Tadâ' laèn, waladun sholihun yad'u lahu, na' poto sè soleh, na' poto sè soleha yang akan mendoakan bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon èparèngkes, ampon èbuntu' labun tatello', ampon aolo dhâjâ mèrèng bârâ' ètotobi dhingdhing arè para rabu. Mendi' na' poto sè mapan dâteng kalabân pamaosan du'a. Kaulâ bi' ajunan èngajhiyaghi bân na' poto, kaulâ bi' ajunan èsadhâkaè bân na' poto, maka senneng bângaseppo, cellep rassana bângaseppo. Beruntunglah dan berbahagialah kedua orang tua manakala kaulâ bi' ajunan andi' na' poto yang bisa diandalkan, karna kaulâ bi' ajunan sadhâjâna ta' bit-abita odi' è alam dhunnya. Kaulâ bi' ajunan calon camat, calon matè. Namong kaulâ bi' ajunan matèya bilâ bhâi èyatorè. Sè katako', sangona tako' ta' mendheng para rabu. Omor ommat Muhammad antara 60 ka 70 para rabu. Karena kita ikut ka nabina. Nabi Nuh alaihissalam, berapa umurnya? 950 taon. Ommaddhâ Nabi Nuh sekitaran ka'dinto, pon, korang lebbiyâ 950 taon, korang lebbiyâ sakonè'. Ka'dinto omorra ommat Nabi Nuh. Kita ommat Muhammad. Èokor ka nabina. Sanapa omorra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad? 63 taon. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon samangkèn omor 62 taon 11 bulân para rabu. Bulân dâteng ampon. Mon samangkèn kaulâ bi' ajunan omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè, insyaallah lagghuna ampon para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan tidak ada yang akan kekal odi' è alam dhunnya panèka. Sarèna ta' kekal para rabu, mon kaulâ bi' ajunan tapalang maso' ka alam kobhur, sangona ta' mendheng para rabu. Tapè mon abâ' andi' na' poto sè bhâghus, kaulâ bi' ajunan sè andi' dhusa lama'-kalama'an ka'dinto para rabu, dhâbuna Kanjeng Nabi, èangka' sèksa'anna kalabân barokana na' poto panèka. Terkadang bângaseppo kita mangkèn sè bâdâ è kobhurân ètemmo ollè ghânjhârânna kaonjhângan ka tatangghâ. Anèka kaulâ bi' ajunan mangkèn, amal sè palèng bhâghus ca'èpon Kanjeng Nabi, ngaso'aghi kabhunga'an ka atèna orèng mukmin. Bâjâ ta' bâjâ, kol 2 adhuna asarèn, tapè kaonjhângan nèka ghânjhârân rajâ. Temmo bângaseppona kita ollè ghânjhârânna kaonjhângan. Bângaseppo kita ollè ghânjhârânna tahajjud. Bângaseppo kita temmo ollè ghânjhârânna maca Al-Qur'an. Komplain mator ka malaèkat, "Kat, sapora, Kat. Pola nèka taporop, malaèkat. Kaulâ ta' pernah kaonjhângan lambâ' è dhunnya. Kaulâ ta' pernah maca Al-Qur'an. Kaulâ ta' pernah solat tahajjud, malaèkat. Ma' andi' nèka kaulâ." Malaèkat adhâbu, "Iyâ, mon bâ'na lakar lambâ' nakal. Ta' pernah mon onjhâng tatangghâna dâteng. Wah, satèya potona bâ'na kaonjhângan. Wah, ana'na bâ'na satèya kaonjhângan. Wah, kompoyya bâ'na satèya kaonjhângan. Wah, ana'na bâ'na satèya maca Al-Qur'an. Wah, kompoyya bâ'na satèya tahajjud." Sadhâjâ kabaikan-kabaikanna ètolèssaghi dâ' ka bâ'na, ca'èpon malaèkat para rabu. Maka bângaseppo kita pada saat mangkèn para rabu, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad èpabhunga è kobhurânna para rabu. Anapa? Karna nangalè na' potona alako bhâghus, langkong-langkong dhudhu' sasaat è majlis èlmo pangajiyân ka'dinto para rabu, maka ètolès ghânjhârân-ghânjhârân sè samporna, saèngghâna bângaseppo kita ka'dinto ollè pangampunan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr besar harapan kita, sadhâjâ bângaseppo kita ka'dinto èangka'a dhusa-dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal baèkèpon ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi mangkèn èpabhunga bân Allah. Moghâ-moghâ dengan doa kita bersama ètambâ'âna tambâna kabhunga'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi abâ' paghi' salamet, ollè SK dâri Allah, ollè surat keputusan dâri Allah. Sè aropa panggilanèpon Allah paghi' è sowarghâ kalabân panggilanèpon Allah, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Kasalameddhân atas bâ'na, wahai penduduk surga. Ayo bâ'na maso' ka sowarghâ, neng-sennengngan dengan ibadah yang telah engkau lakukan. Malar mandhâr kita paghi' mon salamet èpanggil bân Allah, mandhâr ta' maso'a ka sowarghâ kadhibi', mandhâr-mandhâr èpapolonga bân bapa' ibu kita è sowarghâna Allah. Karna kita kerrong ka wajahnya, kita kerrong ka belayan kasih sayangnya, kaulâ bi' ajunan kerrong ka nasehat-nasehatnya. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu ka'dinto èpapolonga bân rèng seppo duwâ' kita paghi' è sowarghâna Allah, sareng nyaè kaè juju' dâttassaghi, langkong-langkong sampè' èkapolong bân junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng totop pangajiyân arè mangkèn dengan istighfar bersama, dengan tujuan malar mandhâr sadhâjâ bângaseppo kita èangka'a dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kobhurânna malar mandhâr dhâddhiyâ kobhurân bun-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah. Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi sè ghi' bâdâ è dhunnya, pasèhattaghi, sè bâdâ è kobhur, pasennengngaghi, sè bâdâ è kobhur, pasennengngaghi. Astaghfir. Rabbi zidni ilman. Sè ampon sèdhâ rèng seppo abdhina, Allah, jhâ' sèksa sabâb dhusa abdhina. Ghi' odi'na lakona dhuberrâ'na kaangghuy nyokobhi abdhina, kaangghuy nyokobhi abdhina. Astaghfirullah Rabbal. Rabbi zidni ilman. Abdhina yakin ta' akan samporna tanpa bellâssa rèng seppo abdhina. Ya Allah, nyo'ona saporana untuk rèng seppo duwâ' abdhina sè ampon bâdâ neng è kobhurânna. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan. Moghâ-moghâ sadhâjâ bângaseppo kita èpasalameddhâ sareng Allah. Malar mandhâr ana'-ana' kita dhâddhi ana' poto sè soleh-soleha, sè bisa abhâktè dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Amin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Ajunan sadhâjâ, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ atas sadhâjâ kacangkolangan ator. Nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin, hamdan yakunu ridhan wa mardiyan inda rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أنت العليم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العليم بعيوبنا فاسترها، وأنت العليم بأمراضنا وأسقامنا فاشفها، وأنت العليم بحاجاتنا فاقضها، وأنت العليم بما في ضميرنا فاقدر لنا الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا أرحم الراحمين، يا نعم المولى ويا نعم النصير، ويا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت بها عليم وخبير وبصير. يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والبر والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير، إنك على كل شيء قدير. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة.